Mi a ketch di fire. Gas, gas nyam out yuh lungs. So, mi a carry unu back, way back inna di days. So mi deh yah a go and ketch up di fire. Ketch up di fire yah. And carry it back way back inna di days, cause gas nyam out unu lungs, yuh know. Nyam out unu lungs, so good old wood fire yah. People see it yah. Mi nah use gas cook, cause yo, a gas a kill half di people dem. Dis mi a use back inna di days, wood fire a key. Alright. Wood fire a key. Right, dis mi a use cook. When yuh ever life, life. Wood fire mi a use, people. Road mi seh pot fi go. Rice and tin mackerel. Yuh done know di ting go. So mi a go get it wash yah now. Mi a get it wash. Go fi mi water. Wash yuh ground deh. Same way mi a wash yuh ground, man. Alright, do yuh ting. Same way mi a wash yuh ground. Old style. Wash mi rice. Nuh watch face, yuh know, King. No pretty bwoy ting round yah. Alright, yuh strain him off now. Strain him off, yuh know. Alright, do yuh maths. Alright. Wash him one more time. Wash him again, man. A one wash yuh do or two wash? One wash mi do. Have to wash him again. Wash him more once. Mi know seh him good. Just show dis a water yah so. White rice mi a cook and tin mackerel. See it done. See, wash it now, throw some water inna it and put it pon di fire. Put it pon di fire. Pon di wood fire now. And stir him, people. Stir him, shove up di stone a likkle bit. Mek di pot nuh drop off. Cause if it drop off, mi cyaan eat. If it drop off, people, mi cyaan eat. So wi cyaan afford dat. So, mi a go put likkle salt inna it and stir it. Feel like fi corny, yuh know. Corny shit, yeah, man. Yeah, man, but yeah, man, it's just your life when coming in. A mi one, mi, a miself mi a cook for. Mi nah cook fi no whole heap a man. A miself mi a cook for, people. Mi nah cook fi no whole heap a people. Yeah. Miself. Cause mi rice nuh evil. No evil. Alright. And mi nuh feeble. Alright, people. Wood fire. Done know seh season. People know mi a cover him, man. Done know di ting go on, mi just put up some fire underneath it. Then, see, man. Done know when it simmer down, just draw it, draw down di fire and just mek him go on deh. Cause yuh cyaan bun up di rice and di rice nuh cook. What kind a cooking dat can be? If yuh bun up di rice and di rice nuh cook, it nah go eat good. So, mi haffi watch di pot. Alright, fire. A so it done. Wood fire. Mi a deal with. Mi nah deal with no gas stove. Oh. Mi nuh eat gas stove food. See dat? Great wood fire. Life. Nothing like mi wood fire. Life. When yuh ever supposed to a comedian life when people want to go out there watch out di whole live video. Alright, nuh skip none. Subscribe. Him, subscription to mi. Hey, subscription to mi. Subscribe, like, share, comment. Yes, people. And just watch di video till di video done, people. Nuh skip no video. Mi want unu subscribe to mi, people. No, hey, subscribe, subs like, yuh know, subs like. Alright, so wi a go give it couple time fi just go and simmer down, yuh see it? So, see yuh that scene. People, onion and pepper. And black pepper. Mi a use likkle bit a dis inna di mackerel, cause yo, dem seh dis give man temperature water. So mi nah use a whole heap, cause mi have pepper and onion. So, go mek yuh all see dat tin mackerel. See dat, people? Best tin mackerel dem, eh? Man, Grace, yuh know. Grace, thank you. Thank you too. Alright, get blow up fire dem, G. Yes, fire, blow up di fire. Alright, so him dat, yuh know. Mi go and blaze up. Blaze up, tell people seh inna life, yuh know, man, yuh have to remember where yuh come from, though. Remember where yuh coming from. Cause yuh see, my granny used to show me. Yo, my granny used to show mi dis, bredda. Mi a tell a man seh, remember where yuh coming from, bredda. Better mi do dis, yuh know. Better yuh do dis, cook pon a wood fire, one police. Life, yuh know, back inna dem days a nice, man. All when my granny used to cook all blue jars and dem sitten deh. All di nice chocolate tea pon di fire too. Grace, man. Grace. Yes, yes. it yah Grace. Yeah, man. Grace tin mackerel. Alright, a best with white rice. See it yah, people. The fire look blazing red, people. Blaze! So people dem over UK and the England place, where? Canada, unu just take a trip and come check out it. Come check out the channel, yuh know, people. Yeah, man. Where? Mad and up, yuh know. Mad and mean, clean and kind. Where? Live. Live, yuh know. Show yuh seasoning it now. Mi nuh mek it fry now. So mi just mek it see, mek it. So people, mi a go show yuh seasoning it now. Mi nuh mek it fry, mi mek it steam down. Yeah, man, see dem stir mi now, yuh know. What stir mi now? Yeah, man, see dem just go on. See, mi nuh mek it fry now, people. Mi nuh mek him fry now, people. Mek him steam down and then mi just throw dem dutty gyal inna it. No. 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 The people fire well nice and spicy the same way. Yeah, man, it taste like mi just get some, yuh know. See it cooking. Done know a thing, yuh know. Likkle pepper, likkle. Yuh can use a green pepper, but yuh know, pepper more ripe, it give yuh more flavor inna it. Same way. See mi a stir it. Yeah, mek it burn up, yuh know. Yeah, mek it burn up, yuh know. Dash him inna the pot, yuh know. Who deh nowadays fi mi a waste it. So yuh just throw three inna one. And yuh just wash it. Use the three inna one. And mi just wash out it. See it yah, people. Mi nah waste nothing. Yeah, man. It too tough. Mek it give the flavor, yuh know. Just mek it give the flavor. And mi just go fi, oh, the black pepper. Put inna it and know seh, yo. See it yah, people, yuh see it? A dem a thing we haffi a go through, yuh know. A dem a thing we haffi a go through. A dem a thing we haffi a go through, yuh know, man. Yuh see it? Cut him up yah so. Yuh see it, people? Mi a show unu wah gwaan, yuh know, man. Yuh see it? Dem a thing we haffi a go through, man. Catch him, man. Go through dem a thing yah when man a cook, yuh know. Likkle black pepper inna it, people. Mi nah put too much. 'Cause black pepper give man tapioca water. So mi just a put a likkle bit. See it, people. Yeah, see it, people. A mek up back mi gravy. And mi gravy deh so bossy. So mi a put a likkle more black pepper inna it and it done fi now. Get him cover, yuh know. Get him cover. Right now, mi nuh even get no cover. Mi just a mek him tan same way. Alright, people, so see it deh, yuh know. So, so it is soon time fi share out, yuh know. Food already, yuh know. Oh, duh.